Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie No, Antonio, che hai fatto? Arrestato Antonio Salastano nel locale dell'armeria Dove ha picchiato il ragazzo dipendente con la mazza e la gliela dava in testa Il signor Putero non è stato portato in polizia di Stato Oh, cancella la registrazione, per favore No, no, che cancello, queste ci vogliono le prove La porta è svenuta, vedi un po' Ti è svenuta, l'emozione, si è pisciando Sì Ti aspetta per le vie Arrivo subito direttore Uuuuuuuu Maronna Mamma mia Nooo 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 Che'm Nooo Da Nooo Do Nooo O Nessuno, non me ne fotte, un c***o Voi che... cosa avete fatto ieri? No, ma che cambiare piattaforma? Non cambierò mai Ho solo provato E basta Quella è una piattaforma per Gli utenti bannati su Twitch Hai visto? Sì, ti sali Eh, ma se questo... Chissà, non mi piace spavano, salio Eh, salio qua, ti sarò più... Ah, tu zitta, tu hai salio Ma chi si fa... Ma ti fa calmare, ti salio, se il moccacchi da muerto Ma ti fa calmare, ti salio Ma ti sei questo... Ma la tua voce, salio Ma no, calmato, come ero non me Ma ti sei questo, ma ti sei questo Ma che spavano sempre su, ci ha fatto un uomo che me Ma che spavano, bello, eh Eh, ma fa una buffa di chita molto a poca ru Eh, bene Ma no, comunque, cioè... Non me lo stava male, porco Dio È scomparza, andò la macchina Putzzi, che cazzo Andò, è scomparza Andò, è scomparza No, no, non sa... No, non sa più la tua quale attrezza Oggi, perché ne è vero la tua bucata È semplicemente scomparza Allora, che sta macchina, che sta macchina, che sta? Andò mai, va, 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 filmati, filmati, filmati Dammi le fischi, quante fischi hai da questo ragazzo? Non riesco a sentire nulla Sono qui, sono qui Che cazzo me ne futta, che cazzo è Me ne futta propria Me ne futta propria Non me ne futta propria Si mettono a rubare a quasi basso i soldi Si mettono a fare i scema Durante l'inaugurazione si mettono a fare i scema Ok Diretti meglio, diretti meglio Eh no, perché se no chiama la polizia Uh, interessante Eh Facciamo rimanere la correzione, poi ci facciamo arrestare, vai giù Ah, poi... Che davvero? Ma chi si sta appiccicando, Pippo Scala o Biondino, sicuramente? No, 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 in realtà no E che? No, no, no Guardate che io... Ma come abbiamo fatto impressione Ho fatto impressione Mi sei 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 Ma ho fatto un po' di pavuto Mi sei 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 Mi sei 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 Mi sei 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 Ma certo, ma l'abbiamo visto Pippo Scala Ma io no Gli strozzo con la gravatta Me la tolgo dal collo E mi la metto a prendere l'oro Io favo con due reti Vieti e me Adesso Ah, Dio, ci capito allora Che cosa hai capito? Che ho capito Perché ci ha lavato la signorina là Ah, come si usci Ma che avete capito? No, ci siamo capiti noi No, ci siamo capiti con la signorina Qua in una E che c'è Ah, capito Ah, capito Ah, porco Dio Dove cazzo è volato quello? Addio, addio, amico, addio Minchia è volato Minchia si è resettato Poverino, poverino Ti ce ne ho detto Non sei che siamo, sai Ho venuto, sai Niente, sai Lui, tu non hai Voi dovete, sai Ma... Ma hai Ma hai Ma sei che sei sei Ma hai Ma hai Ma hai Ma Ma hai Ma hai Ma hai Ma hai Ma hai Mamma Ma Inizio Io stai domando Ando calma Sono caggendo Cosa è vatico? Ando vabbè non stai guida Alla risposta, non so che vuole Ando vedi chiusa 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 la mano che ha avuto almeno la stessa di un dono i brasiliani i coro ormai va bene va bene no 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 di abilità non mi ha fatto già un'unica aiuto ma no ahhh che cosa stai dicendo qui ahhh aiutatemi che sta dicendo puto sto parlando nel mio dialetto quale è il tuo dialetto sta guidando Antonio no ma che fa Antonio Antonio ma non stavi guidando ma non stavi addirittura ma non stai che stai guidando facciare un pochino sai ma non stai guidando sai venga bene sai vengono stai ci venide appiglià ci stanno arrestando è successo uno casì Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Andone, stiamo passando all'Almeria Al mille e tre Al mille e tre Al mille e tre Malik, mandi Malik, ancora non c'è un ammanettato Non ci sono ammanettati, ce ne stiamo fu Andone, andò per piacere, vieni al mille e tre Antonio, Antonio per piacere Oddio, black flip Black flip Vieni, vieni, andò, vieni Oddio Oddio Si, miànhva lì Ok, un becco colito, un becco Ciao Non mi sento, non mi sento, non mi sento Antonio, ti pare Ma lei, cosa faccia Ma di nuovo, ti rivede Il diverso da balance Il diverso da balance Io nessuno Amen Eeeh... Nooo M'as proprio giimbracci Che? Uno non è lui, lo sovurta un bambino